Halo semua, balik lagi di channel gue. Di video kali ini gue akan menjawab pertanyaan dari kalian, oke? Jadi ini ada pertanyaan yang seru nih, yang bagus banget nih. Sayang kalau nggak dijawab nih pertanyaan nih. Dari Anzi Pradana, bang, bagi league gabungan blues minor mayor dong, league yang sweet ya, hehehe, hehehe, ada hehehenya. Oke, buat teman-teman yang belum tahu, blues itu emang karena pada dasarnya dia pakai chord dominan 7. Jadi kita bisa hajar minor atau mayor ya. Jadi sebelum sampai ke sana, lo harus tahu dulu nih minornya itu. Dan mayornya itu pentatonik juga ya, pentatonik mayor. Kalau kita main di C ya, ini pentatonik mayornya. Nah, jadi pentatonik mayor C sama minor C. Karena kita ngomongin blues, kita kasih tambahin blue note. Nah, jadi sebenarnya sih simpelnya kita tinggal paduin aja antara mayor dan minor, tapi ada beberapa trik yang gue mau bagiin di sini nih biar blues lo agak lebih kental mayor minornya. Kebanyakan itu yang paling sering kita pakai itu kita pakai di sini nih. Nah, kalau di C itu main di nada E-nya ya, jadi sama ini. Kita banyak hajar di E-nya nih. Ada E-nya sama di. Nah, ini kan mayor banget nih. Nah, kalau kita mau ke minornya, ya kita tinggal tambahin sini doang. Sering banget kan di sini. Jadi kalau buat mayor minor lu lebih banyak sikat yang di sininya aja men. Sisanya seperti blues pada umumnya aja scale-nya. Jadi kayak gitu. Nah, kita coba pakai backing track ya. Jadi buat teman-teman yang lagi nonton video ini, bang, backing track-nya minta backing track-nya. Backing track-nya udah gua upload sebelum video ini di-upload. Jadi lu tinggal cari aja backing track yang gua bikin sendiri. Live, gua bikin live kemarin backing track live ya. Ini backing track-nya udah ada, silakan mampir ke backing track. Minor dulu. Ini kan mayor. Jadi kita banyak hajar di sini aja, men. Nah. Nah, itu minor ya. Gini sebenarnya udah masuk ke mayor banget. Nah, ini mayor. Nah, mayor banget nih. Nah, kalau itu mix mayor minor. Ini mayornya. Ini mayor.
biar lo bisa lebih kental mayor minor, lo gak usah lo gabungin dulu aja. Lo pisahin antara mayor sama minor. Jadi lo main mayor satu bar, lo sikat minor satu bar. Itu juga bisa buat ngebangun mood mayor mayor minor kita ya. Contoh, kita dari mayor satu bar, nanti kita hajar ke minor satu bar ya. Ini mayor, minor, mayor lagi, minor. Ya, jadi kalau lu udah dapet lick-lick jagoan lu, tinggal lu paduin aja. Mayor lagi, minor. Begitu mayor minor, tetap mayornya kita pakai pentatonic mayor, minornya kita pakai pentatonic minor, tapi kita tambahin blue note-nya aja. Jadi langkah awalnya lu bisa hajar, misalnya lu latihan nih pakai backing track ini nih. Lu minor dulu satu bar atau sebenarnya kira-kira aja sih. Minor dulu, udah sikat minor dulu, lo hafalin nih licks-licks yang lo biasa mainin nih, udah dapet enaknya, baru hajar mayor beberapa kali, tatatatatas. Nanti kalau lo udah mulai terbiasa, lo tinggal gabung-gabungin aja. Jadi gue kasih bagiin licks yang biasa gue gabungin antara mayor minor ya. Contohnya,
Ini kan dari mayor. Ininya minor. Nah, ini yang mayor minor banget nih. Ini sering banget juga. Ini kan mix antara mayor minor ini. Nah, ini contoh sederhananya, paling gue bisa bagiin. Atau sama. Oke, jadi demikian dulu video dari gue. Semoga bisa menjawab nih pertanyaan dari kalian tadi. Pertanyaan bagus banget, cara mainin mayor minor. Yang pasti lo harus peka dulu nih mayor lo, mayor, nah apa lick mayor lo yang enak lo mainin, minor yang enak lo mainin, selang-seling aja nih. Entar lama-lama lo tinggal mix aja gitu. Contoh kayak ada lick kayak gini ya. Tapi kita bisa kasih mayornya. Nah, kan ini kan mayor ya. Ini kan minor, kalau minor mayor minor. Ya bisa gitu-gitu aja, terus tinggal gabung-gabungin aja. Oke, thank you. Semoga bermanfaat video dari gua. Thank you.